Ebyamagara mbikichibo kazire health products. Ninkwakira program Ebyamagara ninkuramutseho ntosibireje webare uko yiwatandikirizo bari yawe ryona negishaha kandi wabare byone buwataho ingaro kama biherezo mugisha aho program Ebyamagara nibanyeta cyo butunge charity kandi mwabazyogu twataya isa umushaho kose mukugu umuntu arastar zimwe na zimwe konkamwe nko turi kugenderera ekiro echa kibanza ukwezo ku 12 ahabwa buri mwaka natubana tureba tutera tochi natweyijusya ebyenzero mission kwatena kakoko kasirimu omunsi yona and of course na Uganda nitwe natubatara kubasa kuberugamo so munjerejo nho twatayisa umukugu Dr. Karuhanga Nicholas ukana director wa Doctors Referral Hospital omurubare of course ejo ni ntungamo kutushobora ahabwatena kakoko kasirimu omuyihangarite rya Uganda turebe twakubasa kwata turebe twakubasa kugaruza okugira ngo bundi hakajiro wahonokaho ngwenti nkwenda ngushisha keire mwaza kunyikiriza Dr. tumwachire of course ayonzere kube yanjora then abwanyuma tutandikiraho turebe imbera eyemerireta omuyihanga n'iki cyakubasa gukorwaho kandi tukabasa kubona sta so Dr. nakwakira bari mnonga umutekatecyo program kandi mubare kunyakira mu program kandi irizo banko kuwa wakigambere tuzagamba akako kasirimu ko kemeriro mu ihanga na n'ibindi byone bukakurata. Okay. Wena njangu tutandikire hwaho turebe ko kugamba akakoko kasirimu mcyakujangu HIV and AIDS. Ati umweto barafutanisa ko gaba HIV na AIDS, where is the difference? Kanjangu yona ni sirimu. Ati sirimu ni AIDS. Okay. Sirimu mbwenu no bumanyiso wakakoko. Yes. So mwenu tuinaka koko uno basokubokine konkotine na no obonero kubumanyiso gukore ko muntu ndijo arakorebe ngokine. Yes. So kokubokine ntujango ine HIV infection. Abandi bona nanguno buyako ari umushaho yire kuceberesha gama natakabasa kucumanya ngokine uyiriho bakuyaho ishagama. Okay. Then kandi ko kugira obubonera hero obumanyiso owakureba wena kamanya ngogu ainaka koko hata ntujango ine sirimu oba AIDS. Okay. When AIDS ni manifestation yaka koko kasirimu ako kuba ino mushagamo. Okay. Kandi ubiro kusinga kutwija program keji twetebekaniza World AIDS Day njaje masantu bantu yenda kumayisa abantu okwetangira AIDS ubutafuna ubonero. Okay. Bakamanye kare bamanye kuba kubasa katangira kandi bamanye no kuba kubasa kwekuma ubutafuna ubonero ubwo ubwakakoko. Okay. Mwene tukakora bakugeta sirimu kandi buri mwari kuri atoriya ine sirimu ako bari bakaba kurebo ine sirimu weno hwiremo azana nesha kano shangwa abona batubacikanye cyumanyisa ngo sirimu hatekero wo hatwine HIV yonka kano shangu ababino bonero tinche bariyo biruho sure baruho akumwirwaro ntubafuna ababino bonero oba umuntu waburijo abiyakuze namanya ngo ababine sirimu oba AIDS. So tubine mwabo nabo ntuza kubagambaho awenchi abantu abamwe bafunejo sirimu oba ubonero nubweyereka onchachi masango hinechi kubaki nishobere kubibireho. Okay. Konkantu yenda kwebazihanga rigirizeho urebeka ngo abantu abo kusinga baguma binaka koko batura nako tubayire baguma nako tubakaturuza abandi then kandi tubafunana n'ubonero bw'akakoko ako. Mr. Dr. tubakaturuza abandi statistics kanosha ezirigere kushobora na murenga nkitwa bambarira kanosha ngo ibintu byanguhi tinkumanya iwe statistics zoine zemerire zita. Of course kurigire binku ebikushobora omuyihanga nibyoreka ngumbarira so fan twatogwa kabiri omuyihanga ryona Stabando kubanza. Ndabaro kubanza 40 tuza kujiguya shayona. So konka kandi mbarara it's an urban setting. Yes. HIV infection waka kokakana kakunda kuba
kari omu bicweka eby'etown munonga. Okay. So Fort, Mbarara, Uganda, Kampala, ebyo bicweka byona noreba, these are urban settings zona nahari Rubari. Rubari kandi cyo tukakitera. Okay. Then okizo mu bicweka nka ebe birumu abantu bake nka Karamoja. Noza kushanga actually omuyanga niyo noshanga the lowest HIV infection eri omu Karamoja. Okay. Kuko hari abantu bake amatown timingi kandi no kushemererwa kwebyaro nkwakurukuche. So nto expecting ngo umuntu wena araza mu town ayine kukimanya buri town yona setting obano Rubari. Obani ntungamo obani shaka bano kimanya ngo wazo mu town. Ane town neberumu ebintu binje bikwasa kuletera bafuna kakokwako. So Mbarara is not an exception. Na ine town kezindi konkani kirebeka omuzani tutugutira harengo rundi tubonye. Okay. Tingumanya aba bantu bakizire kutunga kakoko ka sirimu n'abantu abamuringo ki n'abakikorachi mukureba kwanyimwe nkabashaho. Kurigerera bikorwa mu ihanga kandi statistics oba umuhendo gw'abantu abina kakoko ka sirimu nugoreka ngo empanga abakazi general abakazi myaka yona kurbi emyaka 15 kuhika nabona nyendo mu doctor mu kitire mwebembire bendera seriously abakazi numusinga abashije oyire abashije abo bakuzire bari mu myaka nkaga kugaruka higurabo nikirebekana bakunda karetera abakikuru babo ego aba nkaga abashije abankaga garuka higuraho no hayitkoreba HIV mbashije yasingo mbakazi akago mushogo yo murundo gwa kabiri myaka nkaga garuka higura abashije ninja no twa twatandika gwa kabiri yego akuba na statistics sound indeba abashije netika kumisho then still emyaka ejemeto kandi harimo HIV nyingi kusinga emyaka emikuru. Then kandi HIV eje garike yongeraho rwagati omyaka atano aho egarikeza higuru mbashwi akushara ejejo group y'abari married umaka abina makoride na mumwerimu dina naba bari hasi imyaka 15 garika higuru teenagers bine mu HIV nyinji munonga. Okay. Konkata ndara kubikikaho binteganisa change manyisa ngo hareshonga nyinje zikureta umuntu yatonga kakoko ka sirimu ahagwe imyaka nanka na nanka kabaje ngo hato umbato iri munyinji change manyisa ngo hareshonga yakwasa kwane kaleta kakanyayi numukora research mumanye cyakwasa kuba nchikabaretera. Okay, nyonko muntu nimbasa kwa opinion yanje kurugirira ikinkurebe kikureta sirimu yakanyombana bato. Icyo kubanza cyabyona umuyihanga twine ekibakweta age of consent to kwikiriza kugambira ameza abashije babaro bakazi babaro muri hansi y'imyaka 18 to kwikirizwa kutera karuru to kwikirizwa kuzo mu irwaro wenka otine muzire wawe kugambaho uri ahansi y'imyaka 18 ko kuba nonda kuza kucebeza sirimu wazo mu irwaro uyine imyaka 15 nubakubuza ngo umuzire wawe kandi wayetwara yakuba nonda kwemanya kandi to kwenda kimanye akubihine byo bire no koro kwenda kubishirika hati icyo ababana ko bagumana bakimanya tubarankizo mu irwaro nantine muzire kendaze yo mu irwaro nashaba kondomu nabakumbuza ngo zitwara nkayiko kiryo mwana mwenu buri institution egenzire yakwata abantu bato twatekatika ngo bato konka bakuzire because statistics says twineza kukasiri munzkoreka ngo age of consent ihanga aba bantu bari mu parliament bine kugaruka mu iki kintu bakwate bamanye ngo umwana w'imyaka 15 nabasa kwisharamo nazo mu irwaro ashabati nyenda family planning nyenda condoms nyenda kukosa kaita ko muri nyinenda kuzategesha umwana muto kakuzo mu irwaro ati nyenda kukosa kaita ko muri nyinenda ayine imyaka 13 iroko uje no muzire wawe so ubwo mwana are sexually active
he cannot avoid, she cannot avoid. Yes, konka iteka turi kumuhikiriza gukora icyashimye kuba nakora takubasa kuzo pharmacy akagenda akajya tumumpeyo o strips bo kuchebera sirimu kuba mumpe condom uyu mwe nagumana muri bashaka kana kato nikaza kubikoza iki hato oshanga bagumana babikora besherekire abo kujya muna nitekero turi kuba favoring. So it's high time egishaha ihanga regaruko mu mateka gariyo bahindure itekero kugira ngo oine kwesharamu wasime haki 18 kugaruka higuru barugariza hansi nyowe preferable nyuko umuntu kabe ninkereza umwana w'imyaka 15 kwesharamu namwayanga namwarera because mu irwaro tubinemu nibija binenda bine myaka 14 tubazarse 15 ikumnamuka igisha hatu wazo mu doctors referral hospital tukareba teenage pregnancy abo kusinga bari below 18 ngo muzaho muteka ngo bariyo ko barije kumbe bintu bakatoga. Yeah, and they are married. We are living in denial when ati twangire kukikereza ngo abantu bakuzire konka turiyo ntubanyiga ngo mukera bato hate icyo kiryo kituretera HIV yaba mpango muri aba bana bato because they tuba ku accessinga tuba kufuna ubuhereza obumwe ahabwa ayejos okunyigwa iteka ryenyini na institutions kabanyiga na yazo muiramizo tuba kuza kwikiriza uriyo mwana muto noza nkahi abazire bawe bari nkahi umwishomero banza wareto muzire wawe because nibakora ngo nkakiri umwana muto. It's high time elite kabarkwatemu age of consent badigariza myaka 15. Okay. Kandi nyenda tugende aha general causes. Kwa utamanyire cause no baso utamanya prevention. So nanisha bango tereze general causes. Ukaje kushanga twashanga abantu binje maclaiminga ngutaba kumanya cyakwasa kwanzi baritera akakoko ka sirimu. Aho naona nanisha bango tukangeho gace. So of course buri yomwe namanya umuringo kuruga mwakako ka sirimu. So konka echo kareta no kuzayo utajwire ukazayo jwire busha ute protecting. Yes, ute protecting kandi utari mu bushwere obuhikire kandi na nekindo ukakosa abantu bakurenga omwe kunojya ngo boyi nomwe na wakwine kandi mukuza kukiza mukanza mwayikebeza imwabura kwekebeza mwene ejo emergency yaba fundiriza mukateka ipapura byanyu muke protectinga icyo cyakubireho. So having unprotected sex with multiple partners icyo nicyo kusinga kuretera akokasirimu kakanya then na okubo lokine ukabura kukamanya in time akubataho no nikakuretera wagumana ukajanshaza umubandi umuntu ari kubana akamanya ari yambaza kurungi kandi ogweta kujanjaza kakoka sirimu cyo kushangira tune ba discordant couples mutayine sirimu ari no mukazi tajine kandi batwiri hamwe bakwegita kandi batine na kondo bamara imyaka 15 20 kandi biratake akugira ngo uri akakamanya kari yafukose mbazi kaguma kari hansi katakutura nakakagujigire karuhu ungakata kubasa kwata umuntu ndije. Okay. Tukugenderera kuza aha kutwakubasa kwerinda akakokaka nanisha bango tushoborera hari ebigambo bakutira kukoresa kugira ngo basa kwikotomere shango umuntu bayakwamba uba yajirata tena kaza kushango shango hino muringo gwakubasa kukoresa okwetantara akakokoka siri mwaka ekigambo cyo bakweta pepu ekindi nikiha prep na prep ebintu bitushoborera habo kuba abantu mbe bateganisa kandi ushabye no mugasho ubundi hakagira wahonoka mwe ate bwenu ebyone bwagamba paper and prep byona ntuza kubiteka mu kugeza aho kwetangira okufunaka ko kasirimu. Mwe tuza prevention byona bya prevention kandi byona kayetantara tuta okwatwa akakoko kasirimu icyo kwansha byona niza gamba ari ejo prep ni umubazo go kubasa koza wano manya ngo umuntu wo kuza kwegita nawe nabasa kuturizaga kukasirimu kandi to kumanya okwayemerire
oba tarakwikirize kukimanya obiwo ryo mu mbere takubasa kwikiriza kumukebera ukamanya ukwari kandi notekwa kwegita nawe so aho nokosa omubazi ogwo kumera nabwo no gwaka kukasirimu konkani kuba gurumwe omubazi gumwe gwonka ogukozesa kumara at least sandi ibiri before you meet this person utaka meeting then ko kutandika kwegita nawe mpaka noguma nogukozesa mpaka as long as one ochenda okuzoma bikorwa ebyo nano muntu ogwe kandi otatireho obukumo bundi kandi otakumanya kwayemerire so nogumiza mu rugukozesa kandi omubazo gwe tugine side effects eziryaho akwani omubazi nokoziseho ekika kimwe hatumanya ngo nyine boyfriend ninza kumbuga na Kampala weekend kwisha twaragana cyaho so hati nyungumira hati kandi tokumanya imitamburire ye oboka okamumanya ukamukebeza konkano okimanya no bawakebeza omuntu erizoba akiba yakurgaho hagenda kuri yakore ibindi yes kandi tokwenda kose papura so kandi no mwerarikija no mumanya ngo takine konkano umanya imitamburire y'ishaho none basakare hati wenda notandika okosogo mbazi ogukumera ogubakwita gwa prep kandi no mbazi gwaka kukasirimu konka guru mu type page ekika kimwe so bukuguma naza kuvuga no muntu ogu no gumiza mu kugumera burwa wano manya nonda kumbugana at least no muhamwe sandi ibiri orugukozesa kore no manya kumbugana ngurugaho wenda no ija no gumera at least kumara sandi ndijo nkemo ogurugaho wabyo gwa burizoba kunka wano manya ngo noguma umuriye mbikore ebyo takwenda kubirgamo din no gutandika kugumiza mpaka okay that was yanja nimera hata guzo mu birgo bangukora then ngenda mushanga then cyaza gukumushanga mba naheza wano manya noza kugumiza muri intebyo no kugumizemo then wagwatana na ARVs no gutana akuba gwe tugwine man nka ARVs konka nayo ni ARV konka ekika kimwe cyonka so atejo no prep kandi no ibasa ku nana ogwari kuba ino muntu ayine akakasirimu ukumanya ngo nyine banyi ayina akakoko kasirimu no tinkini kandi tinkwenda kafuna hati nenda ni gutandika mpaka akuba tugwine effects zamani kandi no mbazo ko kubasa kutoleretinga no kamera no shanka ari kumera panado very simple then kandi ihangarikije ya leta ho mbazo gundo go kutere kikatu ogwa prep konka kurugiro kunkumanya nyo wari kurugantungamo tinka hurire wafunura mbazo gwe ogwa prep ogwe kikatu konka gwe ntumanya ngo mwihanga gurumu nugubasa kuba nugufunwa abantu bace abo kujya ngo gwagutakajanjire munonga ihanga ryona konka tirisugwe no teza ekikatu kimwe omu myezi ebiri ejo nayo prep then kandi unagumza mune nyagita no inaka koko kasirimu myezi ebiri mpaka toine shonga chance yokafunira hasi munonga of course hari kinte kiri 100% so na possibility yo muntu ro possibility konka neberi hansi munonga almost less than 2%. So no word safe then echindo tuine kandi prep ndijo uyu muringo gwa kashatu tuineji ibakweta vaginal ring tell me shita tutura hebi tukata ko biju tuine vaginal ring kariya nakaheta nakakarimo mbazi gwaka kukasirimu omukazi naguteka omukazi weye agujwara nugumuyamba gumara mu myezi ebiri atagarikire kihamu kandi ari kwegita no mushija atine kondomu oba ine sirimu oba tajine kamutangira okufuna sirimu so vaginal ako tinka kahururaga doktor ebyo byona biruho babare kwijaha so konka kutwijaha muntu bantu izisya abo kubana batukurira abo kurebya ebyamagara please mugezeho kureka ngo ibintu mwabihereza abantu because ibintu biruho konka tibakanyire ebimwe byakashikiro mu ihanga
kandi waba nogezeho kureka ngo watangira abantu ubutafuna ku kasirimu kandi ukamanya ngo umwana w'umushiki ni wari kusinga kuraka kafuna kandi ukanga kumuletera ebintu bikumutangira nkejo vaginal ring ati wakwata abamaraya ba prostitute sex workers ukabahereza obuntu obwo mazima no watanga generations nyingi because HIV koro utakabasa gukora umbazi go kujijanja bekakira then igezaho kurebeka ngo embarking on prevention because in church kuru tukubasa kugitambira ekakirekaho then ati chamani tutekwa kutangira umuntu ondijo okugifuna so ejo prep kuko naje kugambira niko kweri kandi then kuko gari ejo za prep maybe ntakarigira ejo prep eyakakatu yo wenda no kateza immediate rotandikiraho cyo ryo noza gukora yebijuma ne itaga ngo atiriste ubwo nimbagiro mu irwariro ninga mwenda no mukampana kakuriya namushango mu rumu ningete then staritsera ibyo bintu bari it is for a local person yes nyine kumuburuza ketegereza batabikoresa kubi akakatu no kashango kasheme kuba kari mu irwariro yes konka azaito kunawe gisha nakugambira nyoni ndigantungamo yes tino unahurire ngo yakafunire umuba kugabe mebazi bakamanye no distribution tekabiro government tekatuhire akuba kuyatuhire Dr. Karuhanga kabe ninchumanya kandi ninchumanya ngo mbazi umuyihangaguru so nchachimasa ngo guru mukonkaguri muche so hawo mtubantu tero muranga we nariko yareba program eje tugezeho kuyamba abantu kandi tugezeho gutekaho policies kandi tugezeho gutekaho pressure kurebeka ngo eje mbazi ingaguri expensive tugukaba expensive more than life amagara ngasinga amagara I get you right so is your prep yeah prep when before utakegisire na n'umuntu notekwa nokose kintu kikubasa kutangira then twine pep oba post exposure prophylaxis yes ahantu uba wamazire kwegita n'umuntu ukimara utije tugende tuze kucebeza ukimukebero shanga ya ainaka koko kandi yotakini utiyama wabaho ceki nyine kutekwa kubanza namucebeza pep nabasa kwanga yes oyigite nawe ugire uti akuba ko kuboyine njara no zisaguzwa na namahoro yes so ugende yabwe njara kora mare kwiguta kandi tuyatwine kwekebeza umutere hayange kucebeza kakwanga nicyanche marisa munasa kuba namanya ngo arwire obari kwerarikira akaba to kucumanya kare akini so kore wamwerarikira kandi yayanga oba wamukebera ukashanga kini yotakine immediate rezo mu irwaro bakwereza umbazi ubwo bakweta pep itwabashaho gukosa nito twaheza kwicumita shagama zo muri bakakoko ka sirimu shagama yo murire yakwishko misho waburiyo no mugambiro tijiro tsindiko mwana yidetere yakushko mukanwa ibintu byo bikubaho mu irwaro actually hari umushaho ariko manya munakora abarwire ngutakamera gape then atakubakunda because one bakundisha hayo nani bitekwa kubaho kandi utekwa kusombaza so tuba tukoze semeno mingi kandi tukoza kandi tubara kufuna sirimu so kandi tinkarebera umushaho wakoze sepe akafuna sirimu obaye icyumisire so nshaki masango gombaze nukora kandi nukora kurongi wara akagutandika ntukugambira ngo the area the better waheza kuchimanya ngo wachikora cyaba kitari safe genda bakuhereza umbazo mu irwaro ya government after how long toshime kurenzia ebiro bishatu 32 hours I mean 72 hours yes toshime kwa no birenze ebiro bishatu kungaho koma kugenda cyakashatu no koma kufuna chance yo kujya ngo noza kujimera eyange gukora kandi nyo waheza ko ikimiti immediate na ndiyo mu theater umurwire yayitiringuza mu kake bati akagerita kanshara immediate nargaho namushebera nashanga nankira ine akakoko immediate natanu kombazi kandi ayishara munonga so risk neri yahigura munonga kandi nabura kafuna so hati ekikutuyamba no kurakagutandika uwarakagutandika mushahanche ezikuba yaheza kufuna akakoko yafuna exposure nafuna chance zahigura munongo butarikafuna
kusingo go abanza kazomukare kantegereze ona mazima nkakunkwata abanza yaribo ko hansi ona shikana islamu ile ona nkakunkwata kariyo nika building pa kuza ku kijukira ushanga almost shaha anshaje nibiri zirikwa azakatanka kereza hatogwa funa risk akakoko kabakashira mu magara mundonga okukira ko bakatanisiriza kare so ejejo ni pep kandi ni ku expecting umuntu wena obabamuhamba icyo kintu akikoze abananyenyeguza babita bakweguza ubundo unatera nawe namwirarikira yamwirarikira and by the way abantu abamwe nayeguza atakimanyira yaba kubita ine sente tayine ki imbere ya muforcing yakikora yakefuza eje mbazi najishanga mu government pep okay then twine bintu bingi ebitukwasa ku gambira umuntu ukwakubasa kwetantara kagukasiri prevention nanishaba ngutaka bishikire ntereze nkubuze kibuze kimbakira kugira ngo eje mbazeji ko keza kujumera ngo nozo munse ndijo ngoro tebiroto ngoro gotana ngumwetanga kureba icyuncu nguma byakatorize I had tinkumanya nando nijo kuba kwa mtebize batyo aho no tukakasota ngo eje mbaze ubunde byo bine ningatebinde ebi bukaba hu nabenshi ya university ora benshi ya university nubwo twabetu ine pep yabire gangire itwe twenka tukiri aba student ninjuka nkamera ho mbazogwe almost nkani nkora internship by the way munago yes kunka kandi with hectic duty konka almost nkamba ndi kugwana n'umbarwiri because it was too strong yes konka echo chikisha ministry yakirebamo yareba mbazo gukagu gugumire umuntu atahira takoso mbazogwe yakosa gwamujengereza then orote biroto ngo yo no gwanko mukina hari mukamachumo kanguka when lot of vivid dreaming yes it was too much so gombazo bakisha baguyama pepe itwine hategesha ningo kwa kamera panel okay taro affecting keje yo kujya neza kurote se birotobi ngunuguza kumara mani taro kujya no yitaga bakweho sick leave no gumera akuba hategesha ntujimera kandi still ntureba difference nakugambira ngo musha almost buri mwaka wabo actively involved in managing patients at one time no shanga ori no gumera so tugwine kabonero ko nakugukoreka aha mubiri so batakagutina ubwo gukaguryo gwira kandi bakisha baguha mu gwabene guretecho hatubaterezo mbazi kubonire munonga na HIV by the drugs izuruhati tuzakine bibi numanya abantu bakabanga kuzimira ngo zikumara amani zikora ki appetite ibintu bityo ibi byo nabakabihindura hate mbazero they are newer drugs kandi ziri well tolerated umuntu nagumira kurunji kandi abura kufunana no buzuba bona okay we bari bagumanite aha program Ebyamagara kandi kwe twijana tuzihendera tuti gwe twine abakazire health products we bari kutusyaho program eji mwe bari mnonga kandi byo kumya byabo nibishango maduka gona omwihanga kandi abakumanya byo kumya byakazire mugambireho batahi banyu abo kwechi bakorire no mukimanya mureke kwa banyituma muhereza abantu bukugwo munshongeje betegereze babasekorese byo kumye byabakazire twaturi aha twakwasa kutangira akakoko ka sirimu uko rukimanya ngo kibanza cyo mwaka cyo kwikumine buri mwaka ensiyona neba nejusya okureba hitwargana akakoko ka sirimu na nehitwahikanako nabwece ndo tukora series ezi za program eri kwataka akakoko ka sirimu okugira ngo umuntu tukagira ubutwatambira mbwenu nuko twagendera tuti twabatine Dr. Karuhanga Nicholas okorgaha Doctors Referral Hospital omuri Rubare omu district ya Ntungamo ngere mwe bari kuturikiriza kandi nuko twahendera tuti yishaba ngo urwo kwanzo rukwija mutwegiteho nsakwa tureba kuna kubantajanja biraka koko kasirimu kuna kubantachimanyire nenje cyakubasa kumba ubwishibwe ekikuretera nahikaho nekibakiriki babare gumaho nikwendeza okurara kurungi Ebyamagara mbikchibo kazire health products